Matai ni Korinica 10:31. Ia se dou kana, se dou gunu, se cava ga dou sa kitaka, dou kitaka kece oqo me vakarokorokotaki kina na Kalou. Ni sa bula vinaka tale. Na wai ena qaravi tiko na mataka nikua, sa i koya na kalima ni wai, na kemuni katalau kei na kemuni vakayakavi. Na ituvatuva ni porokaramu ni dua na siga, mai na mataka lailai, ni na tauri kina na 7 na kaloko na wai naba dua, oti ya sa na savasava na ketemuni, na 10 na kaloko, sa na tekivu ni taura kina na wai naba rua ki na wai naba va. Veimama ni 11, 12, ni sa na tauri kina na kemuni katalau. Oti ena yakavi, o ni na gunuva tale kina na wai naba rua, tolu, va, mai na 3 na kaloko me yacova na veimama ni 4. Oti 5 na kaloko ni qai taura tale kina na kemuni vakayakavi. Bale, loma ni 2 na aua ena mataka lailai kei na yakavi, ni na gunuvi iratou tiko kina na wai naba rua, tolu, va kei lima. Veimama ni aua na veiwaki ni gunu ni na gunuva tiko kina. Tiko ena nomuni timetable se nomuni porokaramu na mataka lailai, caka tiko nomuni lotu, ni na cakava vakataki kemuni nomuni exercise, oti na wai sa vakamacalataki yani qo, qo mo ni vakamuria tiko mai vale. Kevaka o ni lako curuma kece tiko na veika kece e tuvani tu, ni na taucoko kina na nomuni qaravi kei na veivakasavasavataki ena yaco ena yagomuni. Na kalima ni wai, na wai naba lima sa tiko qo, e vica tiko na kena mataqali, matai koya e juice taki va na juicing machine, sa tiko qo na veika ena juice taki na mataka nikua, na celery, na polo, na penapiu vata kei na kareti. Levu na vegetables, levu na vuanikau e tu qori e rawa ni juice taki va na misini, dua na yasana lako kina na kosa, dua na yasana lako kina kena wai, ni ko sa gunuva, o ni gunuva sara tiko ga na ka vinaka kece e tiko ena kakana ya, kei na wai kece, vavo ga na kena fiber. Oti ya, sa na qai vakaraitaki tiko yani na veleti kakana o ni rawa ni vakayagataka ke sega na nomuni juicer. Da na raica na levu ni ka eda na juice taka na mataka nikua. Qo me rauta dua na gauna ni kana. Tolu na kareti. Dua vinaka na juice ka levu, totolo na ka e cakava. Dua na polo, dua na veimama ni penapiu. E rua na taba ni celery. Na levu ni ka mo juice taka me rauta dua na gauna ni kana, sa i koya e veimama na lita. Me rauta ni rua na bilo vaqo, ya sa na rauta e dua na gauna ni kana. Rua na bilo na vegetable juice me rauta e dua na gauna ni kana, ya me veimama na lita. Oti sa qai veimama tale na lita kevaka o juice tale na yakavi. Rua na bilo vaqo ena dua na gauna ni kana. 12 se na 5 na kaloko. E levu era dau valutu yago, era ni lutu sara ga kevaka o levulevu sivia, 10 na kilo ena dua na macawa, era gunu juice tu ga ena loma ni siga, sega tale ni dua na ka. Ia kevaka tiko nomu misini, levu tiko na nomu sede mo volia na ka kece e juice taki, o ni rawa ni lako curuma na juicing wale ga. Ia, levu tiko na ka tou vagataka tiko qo me rawa ni taucoko tiko kina vei keda na tiko i Viti, na dredre tiko na volivoli, e uasivi, meda vakayagataka ga na tu, na ka tu wavoliti keda, rawarawa na noda taura, e? Totoka vakaoti na wai qo, totoka. Ia na kena imatai, ke sega na nomu misini, rawa ni o ni biuta vata ga rua se tolu se va na veimataqali kauvuata me kemu katalau. Qo tiko na quwawa, tiko tale ga qo na jaina, vaka tale ga kina na wi, wi dreu, totoka, vaka tale ga kina painapiu. Va tiko na mataqali toka qo, e rawa ni tolu ga, jaqe mai toka yani na kena bu, ceu na lewena, ni gunuva na kena wai. Lako vata kei na kemuni kana vuata. Ena yakavi, ni rawa ni vakarakarataka beka ga na bele se rourou vata kei na vudi me kemuni vakayakavi. Na ka ga e gadrevi tiko i ke, me tarovi sara ga na kakana qaqi kece, wili kina na suka, na sucu, vata kei na lewe ni manumanu, me lako ga na kakana tubu mai va na qele, na kena vakarautaki rawarawa sara, koya e ganita ka volekata sara na ka e vakayagataka na yago. Ke sega ni droka, me vakarakara. Sega ni biu kina waiwai se dua tale na ka. E dua tale na katolu ni ka e rawa ni vakayagataki se koya na smoothie. Na smoothie e vakayagataki na blender. Me vakayagataki kina, me vasusuana na ka iko biuta loma ni smoothie, loma ni blender, me rawa ni qaqi vinaka kina na kemu jaina, kei na kemu eleti, kei na kemu painapiu, se vunikau cava ga o biuta e loma, se cava ga iko biuta e loma. Ko rawa ni vakayagataka na wai ni bu, rawa ni vakayagataka tale ga na lolo, se rawa ni vakayagataka sara ga na wai vakadodonu. E vakatau sara ga vei iko. E dua na ka au via kaya i ke, levu vei keda da dau guta meda vakayagataka na ka e kamikamica, vaikanakana vei keda, ke gaga se wiwi, keda sega ni via vakayagataka. Ia ni da lako curuma tiko na veiqaravi qo, na wiwi, na gaga, qo kece e solia tiko dua na ka vinaka ki na yagomu. Koya, kevaka e gaga tiko na green drink, e gaga tiko na antibiotic, e sega soti ni kamikamica na kemu katalau, o vosota tiko, baleta qori o sa veisautaka tiko kina na kanakana ni yamemu kei na ka o vakavulica tiko vua na yagomu me rawa ni ciqoma na ka e vinaka sara. Me kua ni vakamatautaki vua na kakana mai na sitoa. E dua na veikali e caka tiko qo, e? Me da kali tiko, me kali tani mai na kakana vakaqaqi mai na sitoa, me da vakamatautaki keda vua na kakana bulabula ko tu mai na qele, ko solia na bula vinaka vei keda. Ia ga e tolu na mataqali kakana rawa ni vakayagataki na katalau kei na vakayakavi. Dua ga na veivakananumi, kerekere, kua ni vakasivia na ka iko kania. Mo se via kana tu ga sa cegu nomu kana. E? Se via kana tu ga sa cegu nomu gunu. Kerekere sara, baleta ya o na veivuke ena kena vakamai na uro kei na kena vakasavasavataki na yagomu. Au nuitaka ni sa matata oya. Ena maliwa ni mataka lailai, ni wai ni mataka lailai, o ratou na naba dua se na naba rua ki na lima, kei na mataka lailai kei na yakavi, oti na 12 na kaloko me yacova na 3 na kaloko. Vakasalataki tiko mo ni gunuva tiko na wai. Ko rawa ni gunuva na wai droka, rawa tale ga ni gunuva na wai vamoli, dua ga na lita na wai, dua na veimama ni moli, lobaka kina, qai gunuva tu yani me yacova na gauna ni vakayakavi. Ia ena veivuke ena kena wai vinakataki tiko na yagomu me rawa ni savasava vavinaka tiko mai. Kena ikarua ni rawa ni vaqataka, sai koya na kura. Kura water, ni bosoka ga na kura ena loma ni dua na joke se dua na beseni wai. Bosoraka vavinaka, qo au na blend taka. Dua na kuro dreu, dua na lita na wai. Dua na kuro dreu, dua na lita na wai, blend taka, tavuloa vavinaka, oti ya, sa qai o vamolitaka ena dua na veimama ni moli, qai o gunu tiko ena loma ni siga. Tawana vua na dua na tavaya wai, mo koto tiko vata kei iko, tovolea mo vaotia ena loma ni gauna ya. Ena levu tiko na lako lai suasua kei na lako i valailai, kerekere mo vosota. Vakasamataka tiko ni qori na benu sara ga o sa lai talaca tiko ena valailai. Kakua ni leqataka na levu ni gauna o lako tiko, qori na ka vinaka vei iko. Kevaka o, mo kakua ni calata na wai, baleta ni da savasava na mataka lailai, e lako tiko na benu vata kei na wai. Gadrevi me vakaisosomitaki na wai ya, kerekere, kua ni calata na gunu wai droka. Mataka lailai tale ga ni qai yadra mai, ni gunuva na wai. Ke sega ni vamoli, wai buta mada ga, gunuva dua na bilo, se bera ni tekivu na veika tale eso. Sa i koya na otioti ni wai e vakaraitaki tiko yani mo ni vakayagataka, sa vanuinui vinaka tiko yani vei kemuni. Vinaka vakalevu.